What is his name? Justin, right? Okay, Daddy, go with you, okay. Now he feeling okay. After he kiss him, yeah. Feeling okay. I get it. Bye. Okay. Hi, where are you going? Okay. ดูนะมาทางไกลบางคนจับมือบอกว่าโอเคจะไปไหนก็ต้องจุงมือป๊าป๊าไปด้วยจ้ะFeeling like Justin like him. What is his name? This is Justin, right? To go with him. Okay.
They playing together. Don't worry about them. Ha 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 ha